الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي في الحديث: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. وقال النبي في الحديث الأخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق الرسول الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والصابرين والفائزين والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the blessing and a blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has given us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Nah, nampak. Aku tiga buah daripada si ureueng gampông nyoe, bahasa Inggris tu buah apa? Buah langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalaluh, yang mana oleh Allah bak malam yang berbahagia raya nyoe ka geubri keuseuhatan dan keuseumpatan sehingga geutanyoe ka dapat tahadir bak teumpat nyang mulia, yang mana oleh Allah nyang ka geubri keu geutanyoe bermacam-macam nikmat. Di antara laén Allah geubri keu geutanyoe berupa nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga dengan dua boh nikmat tersebut geutanyoe ka na di teungoh-teungoh acara taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena na ureueng nyang hana neubri nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, geutanyoe ureueng gampông Lhok Reuhat mantong geubri lé Allah Taala berupa nikmat iman dan nikmat Islam. Na ureueng nyang hana neubri nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah. Toh teungku ureueng nyan, yaitu aneuk dan peurumoh daripada Nabiullah Nuh alaihi salam. Mi, abu yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Nuh, nan droe geuh asli Nabi Nuh yaitu Abdul Ghaffar. Cuma hôi-hôi Nuh dan diabadikan dalam Al-Quran, ya Nuh. Nan droe geuh asli Abdul Ghaffar. Pakon ihôi Nabiullah Nuh? Karena arti Nuh nauhin, arti nauhin yaitu merepet ataupun bersedih, arti jih meupepet. Maka meunyoe na ureueng inong pepet rumoh sinoe. Inong, inong. Nabi Nuh meupepet, dubna usia Nabi Nuh 950 thon usia Nabi Nuh. Berdakwah Nabi Nuh 4 abad. Dubna 4 abad teungku 480 thon, karab jitamong 5 abad. Tapi pengikut Nabiullah Nuh hana ramé. Dalam sejarah mengatakan na nyang ikut 100 droe dan na nyang ikut 80 droe. Jumhur daripada ulama mengatakan nyang ikut 80 droe. 40 daripada golongan ureueng inong, 40 daripada golongan ureueng agam. Buet Nabi Nuh watée uroe mi abu geudakwah 24 jeuem geudakwah Nabi Nuh. Watée geujak rata-rata rumoh. rumoh Nabi Nuh geujak dakwah, geupeurkeunalkan Allah. Ureuëng-ureuëng gampông tersebut hana meuneurima akan Nabi Nuh. Watée Nabi Nuh geujak dakwah, ikheun keu Nabi Nuh, "Anta majnun, hai Nuh, pungo ka." Geudakwah lé Nabi Nuh, ikheun keu Nabi Nuh bermacam-macam, sehingga Nabi Nuh merasa sedih. Geupeuék laporan bak Allah, "Ya Allah, thang ka treb kudakwah, ya Allah. Karab 500 thon lôn dakwah, ya Allah, nyang ikot 80 droe, ya Allah." Sehingga Allah merespon, sehingga geujaweueb lé Allah, "Ya Nuh, ka lôn teurimong laporan gata, Nuh. Mulai uroe nyoe, ya Nuh, bék tadakwah lé." Ingat Nabi Nuh, "Ya Allah, mangat that hana lé dakwah, ka jeuet tapiep-piep rukok, meunyoe kata keunoe. Ka jeuet gata istirahat, hana lé dakwah." Geusambong lé Allah, "Ya Nuh, gata hana tuwah lé dakwah, Nuh, tapi isna'us safinah, tapeugét lé gata, hai Nuh, saboh peurahu, saboh sampan, saboh bot nyang raya. Isna'us safinah, peugét lé gata saboh kapai. Umat-umat gata, hai Nabi Nuh, nyang beriman kepada gata, akan jiék lam bot nyan dan akan seulamat seulamanya. Dan apabila umat gata nyang ingkar kepada gata, hai Nuh, mereka akan kutenggelamkan di tengah banjir yang luar biasa." Sehingga Nabi Nuh geuteumé laporan meunan, sehingga geupeugét saboh peurahu, pat geupeugét, Teungku? Alal jabal, di ateueh bukét. Watée geupeugét di ateueh bukét, ureuëng-ureuëng gampông ikhém sakét pruet. Dikheun lom, "Ya Nuh, pat pungo kah lawét nyoe, Nuh? Ka peugét peurahu di ateueh bukét, di gob di binéh laôt jipeugét, nyan kiban cara ék ié keunan." Kon tuan tamé ciriek, tapeuék saboh-saboh ciriek saboh. Bit pungo kah, Nuh, ikheun bermacam-macam. Sehingga ka lheueh bahtera Nabi Nuh cukup lagak dan cukup raya. Sehingga na ureuëng batat lam gampông tersebut geupeugét pengumuman. Pengumuman, WC umum dibuka. Sehingga ubena ureuëng gampông nyan jak toh ék keunan lam bahtera Nabi Allah Nuh alaihi salam. Sehingga óh lheueh geutoh ék lam bahtera Nabi Allah Nuh alaihi salam, ureuëng nyan geuwoe u gampông. Watée geuwoe u gampông na geukalon ureuëng buta bak sagoe geuduek, geukheun lé ureuëng nyan, "Hai, hana na toh ék bak bahtera sinoe?" Geukheun lé ureuëng buta, "Hana bu, kiban cara kujak?" "Man hawa na toh?" "Oh, oke, kobra hawa." Nyan lé ureuëng nyang bak buet maksiet nyang buta keunan. Na ureuëng capiek geutanyoe lom, "Kiban, na hawa toh ék lam bahtera sinoe?" "Hawa." "Meunyoe na ureuëng mé, insya Allah kujak. Cukup hawa kutoh ék lam bahtera sinoe." Sehingga meunyoe basa geutanyoe sewa RBT peuék, ureuëng buta, ureuëng capiek, ureuëng budok, peuék jak ngon da. Teuma trok keudeh bak bahtera Nabi Allah Nuh. Deungon geuék bak bahtera Nabi Allah Nuh, singkat cerita, di ureuëng buta tersebut geuthot luweue, meunyoe basa geutanyoe. Geuthot luweue lé kiban keujadian, karena lôn hana kawasan watée nyan. Lé kiban keujadian bak geuthot luweue, prang geuthot luweue lé mantok ngon bitéh, pluk, plah lam ék. Watée ka lam ék, geumeu pép-pép. Nyan. Biasa lam mata, ék mata. Nyoe ka ék buhong. Sira geubleuk-bleuk, sira geubleuk-bleuk, plap, jeuet geubleuk. Nyang capiek, plap, ka teuga geulom, hana lé capiek. Nyang teumoh gatai-gatai, puléh gatai. Sehingga geuwoe ureuëng nyan keunoe gampông, itanyong lé ureuëng gampông, "Hai, ka deuh ka eu, oh?" "Oh, ka." "Hai, ka jeuet ka jak, ayo, hana lé capiek." "Ka puléh, ka jeuet main bola lom, oh." Hana lé capiek. Itanyong, "Pat ubat ka teumé?" "Bak bahtera sinoe." "Putra ubat?" "Ék." Makai droeneuh mi, karang cit na nyang buta-buta di rumoh. Na karang cit lakoe di buta, rumoh di nyang buta di rumoh, nek di nyang buta. Dua rumoh cit labu ék di rumoh. Bak teuntée karang cit puléh. Sehingga ipeugah lom pengumuman. Pengumuman. Ubena penduduk Siputik Tuha Muda. Rumoh sakét umum dibuka. Mandum ureuëng berbondong-bondong ka cok ék lam bahtera. Habéh geukot ék, sehingga na teulat trok lam kawan. Ban trok geuh nyan teulat geupang keu nyan. Habéh ék. Meudeh. Hana kubah ék kreueh, ék cirét hana kubah. Nyoe nyang kreueh icok, nyang cirét icok, mandum icok. Ikheun lé ureuëng sampéng nyan keuh teulat lom ka jak atra deh bagi BLT awai kah pun. Nyan keuh ka teulat trok. Dikheun lé ureuëng gampéng, "Hai, peuék tanju, peuék silang, rhah beutra." Sehingga rhah beutra Nabi Allah Nuh rhah sampai rhah cukup gleh dirhah. Sehingga lagée sedia kala cukup gleh dan that. Sehingga tibalah waktunya. Itu ujeuen 40 uroe 40 malam. Ngop kota Mekah, sehingga ureuëng-ureuëng mandum ka ék lam beutra nyang beriman geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai umat lôn nyang beriman kepada lôn, nyang beriman kepada Allah, silahkan naik ke dalam beutra. Tiada pertolongan lain kecuali pertolongan Allah pada hari ini. Apabila tidak ada yang ingin naik dalam beutra, maka kalian akan tenggelam." Maka ini yang beriman kepada Nabi Allah Nuh ék, ya inong ék, ya agam ék, binatang-binatang sipasang-sipasang jih ék. Sehingga tiba-tiba geutanyong lé Nabi Allah Nuh bak ureuëng inong, geutanyong, "Mak, lima, na takalon rumoh lôn?" "Hana, Nabi Allah Nuh, hana lôn kalon." Ci geutanyong bak Kak Ti, geurang cit na geukalon. Geutanyong bak Kak Ti, "Ti, oh, Ti, oh." Na Ti nyoe. Nyoe kon Kak Ti nyoe, Kak Ti lagée. "Ti, na kakalon peurumoh lôn?" "Hana, Nabi Allah Nuh." Ci neukalon bak Kak Mak, geurang cit na. Geutanyong lom bak ureuëng inong sampéng, "Hai, na takalon peurumoh lôn?" "Hana." "Hai Nabi Nuh, na lôn kalon peurumoh droen hana ék keunoe, ka ék ateueh bukét." Maka Nabi Allah Nuh geudong di ateueh beutra geuhôi, "Ya zaujati." Maka rayeuk that geuhôi teungku, karena watée geudong. Rumoh jiôh geudong, rayeuk geuhôi. "Irkab ma'ana, wahai istriku tercinta. Silahkan naik ke dalam beutra. Tiada pertolongan lain kecuali pertolongan Allah pada hari ini. Wahai istriku, ke sini." Dikheun lé peurumoh, "Ha, ni lôn. As'adu ilal jabal, lôn ék ateueh bukét." Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Bukét-bukét lam." "Ha, ni lôn. Wahai istriku tercinta, kita tidur sebantal berdua. Jikalau kau sedih, ada aku di sampingmu. Aku selalu menemanimu, wahai bandati. Wahai kekasihku tercinta, ke sini." "Ha, ni lôn. Lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lam. Lôn ék ateueh bukét, bukét-bukét lam." Sehingga geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Wahai peurumoh lôn tercinta, hari ini aku pilih jalan ke kanan, engkau pilih jalan ke kiri. Kita tak akan pernah berjumpa lagi selamanya. Say goodbye." Tu lé peurumoh ikut pun. Tenggelam di tengah air banjir yang begitu luar biasa. Tiba-tiba geuhôi lom aneuk keu lé Nabi Allah Nuh, "Ya Kan'an, ya bunayya, irkab ma'ana, wa la takun ma'al kafirin." Wahai anakku tercinta, wahai aneuk lôn tercinta, boh até jantong, taék sajan lôn keunoe lam beutra, bèk lé tadong ngon ureuëng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Ta'ala. Geuhôi lé Nabi Allah Nuh, "Hai aneuk lôn, keunoe taék lam beutra." Ditawö lé aneuk, "Han lôn yah, lôn ikot mak. Lôn ék ateueh gunong." "Hai neuk, gunong-gunong lam." "Han lôn yah, lôn ék ateueh bukét, bukét-bukét." Ngok. Sehingga geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Wahai anakku tercinta, waktu kecil aku menjagamu, aku mendidikmu, aku memberi makanan yang halal kepadamu. Hari ini, aku pilih jalan ke kanan, engkau pilih jalan ke kiri, maka kita akan berpisah selamanya. Selamat tinggal, anak." Maka mati dalam keadaan hana iman dan hana Islam. Maka mi abu yang dimuliakan oleh Allah, bak buet pakat peurumoh ngon aneuk cukup hék, Teungku, lôn lakée meu'ah. Cukup hék tapakat peurumoh deungon aneuk. Meunyoe aneuk geutanyoe maén bola bak lapangan, tajak geutanyoe, tahôi, "Hai neuk, oh! Di meuseujid ka azan, tawoe neuk!" Jiteupeue lé aneuk geutanyoe bak lapangan, "Ayah! Final BO2!" "Aneuk, keunoe kajak!" "Ayah, droeneuh keunoe!" Dibalek hôi Teungku, maka untuk mengajak istri dan anak, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kemudian, salam dan salam. Tak lupa pula kita berdoa. Sudi kiranya Allah beugeupeudroe beusigoe junjungan alam, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, kepada tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada gurée-gurée pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na di gampông nyoe atawa di sekitarnya. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Abi beserta keluarga. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, Abi beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala dan keluarga, dan mudah-mudahan Abi selalu dalam lindungan Allah dan beuék geubimbing aneuk geutanyoe menuju jalan yang ridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada gurée-gurée seumeubeuet nibak balée nyoe, yang gurée-gurée tersebut hana mengharapkan upah dari umat, dari masyarakat, hanya melihat, hanya meminta ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Teungku Geuchik. Tameulakée bak Allah Teungku Geuchik beusehat neubi lé Allah. Dan tameulakée Teungku Geuchik BLT beutrit-trit that geubagi. Pak Geuchik, ureuëng nyang awai tamong syeuruga. Ureuëng nyang awai tamong syeuruga, Pak Geuchik, kon Abi. Ureuëng nyang awai tamong syeuruga kon ulama. Ureuëng nyang awai tamong syeuruga bukan pendakwah. Ureuëng awai tamong syeuruga droe teuh, Pak Geuchik. Amin. Sehingga di dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Abi Jamrah, halaman 87, sab'u, na tujoh boh golongan manusia yang akan mendapatkan naungan Allah dan naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah saboh yang pertama, ureuëng nyang awai tamong syeuruga dan mendapatkan naungan Allah, imamun adil, pemimpin-pemimpin yang adil. Mudah-mudahan Teungku Geuchik geutanyoe beusehat neubi lé Allah, dan mudah-mudahan Geuchik geutanyoe beuék geubimbing geutanyoe menuju jalan yang ridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn bangga lôn kalon malam nyoe Geuchik na trok. Dan Geuchik-Geuchik nyang laén pih na sampéng, ramé that Geuchik nyoe malam nyoe. Lôn bangga lom Geuchik bak geuteumé foto lom nyoe lah. Serak, geubeudôh ka lampu. Memang luar biasa Geuchik gampông nyoe. Tameulakée bak Allah beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Abu Imum. Tameulakée bak Allah Abu Imum beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Berarti ubena ka lôn dakwah dari Pulau Aceh sampai Kota Medan. Dari buleuen 9 sampai Nuhan malam. Berarti baru malam nyoe lôn kalon Teungku Imum nyang paling muda. Nyang muda Teungku Imum. 18, 18. Lôn kalon bangga lôn. Ladôm Imum ka tuha-tuha. Tapi malam nyoe lôn kalon gampông nyoe Geuchik muda, Geuchik ganteng. Teungku Imum maméh, alah. Tameulakée bak Allah, gampông nyoe beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada aparat gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada ketua pemuda dan pemudinya. Pat ketua muda? Pak, Pak Ji dah. Pak. Dah, nyoe. Kali kawin? Hah? Kali kawin? Alhamdulillah. Kupikir kalau belum kawin, Pak Yujib extra jauh. Alhamdulillah, ketua pemuda luar biasa, antusias begitu luar biasa dan pemudinya. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada santriwan dan santriwati yang na di depan nyoe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku-teungku meukat bak jalan, nyang meukat kacang, nyang meukat ie pop ice, nyang meukat adé ka na, nyang meukat bakso, dan mudah-mudahan neubi lé Allah malam nyoe beumudah rezeki, beuhabéh daron mandum, dan mudah-mudahan beuteuntém deungoe dakwah lôn nibak malam nyoe. Bék meukat-meukat mantong. Sabab alhamdulillah lôn kalon nyoe alhamdulillah aman bacut dakwah malam nyoe. Biasa lôn dakwah, ureuëng meukat luar biasa. Na nyang meukat balon, lagée kon dakwah. Nyang meukat balon, inoe geuduek meukat balon. Na nyang meukat ranu. Kira ada dakwah ka ranu, ranu, ranu. Na ureueng agam seudah tanyoe dakwah, meukat boh puyôh. Meukat boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Tengok tanyoe dakwah, meukat boh puyôh. Nyang dia deungon mulai, gobnyan deungon meukat boh puyôh, ibeudôh boh puyôh, ibeudôh puyôh, meukat boh gobnyan, Bang. Ya, hai. Tengok tanyoe dakwah, tengok meukat boh puyôh. Tapi alhamdulillah, malam nyoe alhamdulillah hana geubri lé Allah Subhanahu wa Taala ya, nyang meukat boh puyôh. Hai neuk. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli ngon ulôn tuan. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada seluruh pemuda nyang na di likot nyoe nyang menjaga sound. Bèk maté, na ureueng nyoe ba, geubri maté langsung geugantoe. Berarti malam nyoe peuet goe gantoe ka. Alhamdulillah, berkat Allah, malam nyoe muslim ni, dan iron bèk kadang-kadang. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, dengan izin Allah, lôn ka na di teungoh-teungoh ureueng droeneuh. Mungken bak lôn peugah haba teuk na teupeh peurasaan, na menyinggung peurasaan ureueng droeneuh, lôn tuan lakèe meu'ah. Kemudian rot su lôn tuan lakèe meu'ah. Su memang hana paih. Nyang keudua, nyang pertama, nyang keudua memang gara-gara sound system bunoe cukup lagak tu sound. Mungkin gara-gara satu dan lain hal terjadi konslet. Karena kon ureueng mantong konslet, tonton konslet. Nah, maka alhamdulillah malam nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Nyang pertama, nyang keudua rot lagu hana. Bak ladôm lôn jaweueb dakwah deungon lagu. Nyang hana lagu hana. Pakon lagu meunan? Ladôm cit tikeh jungon tu, "Han, tak woe ya." Pakon? Maté tadeungoe, dan meulagu meusaboh, hana. Nyoe malam nyoe lôn tuan lakèe meu'ah hana lagu. Karena ureueng jaweueb dakwah macam-macam. Ladôm jaba dakwah. Nyan ka abéh nyan. Ladôm geujak deungoe lagu. Ladôm jak dakwah deungoe lagu. Dan malam nyoe hana lagu. Nyoe peureulèe lagu, beureukhek lôn dah. Beureukhek ramè lagu, le lagu bak jih. Jih teungku na iték na. Nyan, kaméng-kaméng na jih. Bahai tajak u rumoh meugeureupoh kita. Sabab nyang paleng umbông lam donya nyoe dua. Ureueng paleng umbông lam donya nyoe dua. Nyang pertama ureueng Yahudi, nyang keudua ureueng Aceh. Nyang ureueng paleng umbông lam donya, nyang pertama ureueng Yahudi, nyang keudua ureueng Aceh. Dum na umbông ureueng Aceh, teungku, aneuk muda jak u blang. Tirai jeumajah teumé teupang keu ieng, Bu. Teumé teupang keu ieng, dum na reman keu nyan. Dum tajak u blang, teungku, dah teumé teupang keu ieng. Ayeue lam ureueng inong luwa dalam sot luwa. Ayeue lam ureueng inong, geujak u blang, luwa dalam sot luwa, luwa dalam sot luwa, luwa luwa sot dalam. Nyang geupakai meu'ong lam ata kuneng nyan, jangankan gob, rot geulôh dan gurée. Alhamdulillah, nyoe hana lagu malam nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Maka lôn bangga beuklam acara lôn di daerah Peureulak, Kota Peureulak, bak dayah cit, dayah Raudhatul Jannah. Ha, dayah Raudhatul Jannah Al-Huda dari cabang Hot Nibong. Nyang beuklam lôn ék peugah haba siteungoh 11, poh 10, poh 10 lôn ék dakwah, poh 11 ka itôh jeuet luar biasa, sehingga hana dakwah. Dan seudeukah hana kureueng. Lagèe thot. Sampai poh 11 lôn duek ateueh podium, angén luar biasa, ujeuen cukup teuga, hana peue dakwah teungku, persis dakwah lam ujeuen lagèe ureueng meukat es krim lam ujeuen. Habéh péng hana meuteumé kan. Maka malam nyoe lôn kalon suasana luar biasa, dan meulakèe bak Allah sampai habéh acara geutanyoe bubek geubri ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan malam singoh lôn acara di daerah Aceh Utara, di Panton Labu, bak dayah Syik. Doa keu lôn beusehat bak Allah Subhanahu wa Taala. Dari buleuen sikureueng, lôn tuan lakèe meu'ah. Dari buleuen sikureueng tanggai 18 buleuen sikureueng sampai tanggai 23 buleuen 1 jadwal lôn tuan. Ha, maka tiep-tiep malam, maka lôn tuan lakèe meu'ah ngon mak ngon miet bijak lôn meurumpok. Maka malam nyoe lôn lagèe peugah haba tu lagèe hana meurumpok malam nyoe lom. Cuma bisa video call doang. Cuma jeuet video call ngon mak ngon miet. Cuma lagèe haba teupeue bunoe, mak ngon miet luar biasa. I love you so much. Gai lé. Maka lôn bangga malam nyoe na bak dayah. Na bak dayah. Alhamdulillah. Bak dayah lôn kalon hék that gurèe-gurèe geutanyoe seumeubeuet bak dayah. Gurèe-gurèe geutanyoe abi hék that geuseumeubeuet, karena gurèe bak dayah. Gurèe bak dayah, gurèe bak balè beuet lagèe nyoe, cuma dua peue sagai jeuet geukheun ngon nyan watèe geupeugah haba. Watèe geuyue beuet dua peue sagai jeuet geukheun laju prèk ka payah. Sabab aneuk miet geutanyoe, aneuk miet. Ha, na deungoe padum. main keudroe. Hai, bèk kamaén-maén ata nyang pura nyang takit-takit nyang bèk main keunan aneuk kreh keudroe. Ubah keudeh, ubah keudeh. Baroesa na keujadian di daerah Bireuen deungon maén, deungon maén. Ubah keunong. Au! Keunong, teungku, keunong. Man beunyang keunong bak seunjata ekstrakurikuler pura man. Ka kabeh, maka hati-hati bèk maén ata nyan. Nyang kubah lé siat, kubah keudeh. Pura na ni ata nyan. Ah, talu-talu. Ilôn ka pleh karu ngon ma aneuk miet gara-gara ata nyan, Pak Geuchik. Oh, ilôn Pak Geuchik, karu ngon ma aneuk miet gara-gara ata nyan. Iklik sinyak lôn, yue bloe ata nyan. Bukai lôn, bak lôn na pat dua aneuk keupeue laén. Hai, Pak Geuchik, bujuk ata lôn, bujuk ata lôn. Bukai, oke. Sapeue hana tapeugah lagèe gampông nyoe. Bèk pikiran, oh, panyang laju-laju pikiran lé lagoe. Engkai lé. Maka neuk bèk na meu'en-meu'en ata nyang kubah lé siat. Enteuk meu'en lam rumoh lé. Maka yah-yah meu'en. Ka. Nyoe malam hék that teungku seumeubeuet. Abi lôn dua lagèe mah hék that abi seumeubeuet. Gurèe-gurèe nyang laén seumeubeuet, apalagi aneuk miet geutanyoe nyan model nyan, model nyan, kada berapa lagèe main HP. Main HP gurèe itu nyan. Nyang muda-muda. Maka lôn peugah hék that. Gurèe seumeubeuet nyang jeuet dua krek sagai. Kheun laju bèk kamaya. Aneuk miet geutanyoe ka ék cong balèe, ka iduek cong balèe geujak teungku geukheun. Nyoe ka jeuet tabeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aneuk geutanyoe meudabu, "Minna wa minkum, taqabbalallah." Muphom seumangat, muphom seumangat. Ka lagi ju. Lé barèh a, lé barèh i, lé ciko barèh u, a, i, u. Bak ujong jih ba teubarèh ba, ba yue barèh bi, ba ciko barèh bu, ta teubarèh ta, ba bi bu ta. Nah, bak ujong jih ka babi buta. Geukheun lé abi, "Hai! Bèk kakheun babi buta. Ba teubarèh ba, ba yue barèh bi, ba ciko barèh bu." Jiseuôt ju aneuk geutanyoe, "Hai, ku haba." Aneuk geutanyoe. Ka teungoh bak ujong nyan, ka meulai bak ujong jih dah. Abu Tausi, Jaihahu Daudi. Itu kan dengar sampai, "Hah, kon meunan cara ku." Abu Tausi, Abu Long hana gupi. Geujak lé abi geukheun, "Hai, bèk kakheun nyan. Ladôh ka mayang, kheun laju." Ka lheueh bak ujong nyan, ka bak ujong jih teuma. Teungoh duek-duek bak ujong jih, ka ibeudôh teuma sidroe. "Teungku! Teuka ié aku." Geukheun lé abi, "Oh, jak treun ju, bèk trép-trép that." Jitreun dari inoe sampai keudeh ka manoe, jak siteungoh jeuem hana riwah-riwah, deh peugah proposal lom itu. Geujak abi ka kalon ideh rupa jih, sut topi, cok topi, sukat ié. Bulut lagèe, meulèe ka bulut. Nah, siat-siat ka bak ujong jih ka laén lom. "Teungku! Kita keutot dulu." Ka bah keutot mah. Geukheun lé teungku, "Hai, teungku ka toh keutot ateueh jih." Hana, teungku. Ilakèe keudroe, kujok aju. Dudoe geukheun lé teungku, "Hai, na kalakèe kah?" Hana kalakèe, oh, nyang pih-pih kalakèe ka jok pulang tu. Singoh-singoh nyan ka bak ujong jih teuma. "Teungku! Di tapék lôn!" "Hai, keupeue ka tapék jih?" "Hana ku, droe salah, mayang lôn." Ka bak ujong jih, ka bak ujong jih teuma lom. "Teungku!" Sakét. Hai, kah ka lheueh kajak WC, meunoe ka lheueh kajak tong iék, meunoe keupeue sakét. Teungku. Hanjeuet treun lé kah, hanjeuet treun lé, duek inan. Hanjeuet treun lé, duek inan. Hanjeuet treun. Geukheun lé teungku, geukheun lé teungku. Minyeuk bintang sakét inan ka tu, aneuk miet, ban tayue kurang hidup. Ya lé abi gara lé balai, cukôp hék teungku seumeubeuet. Beutôi lôn peugah cukôp hék guru seumeubeuet. Apalagi seumeubeuet balai-balai gampông kon bak dayah, nyoe bak dayah memang peraturan ka teudong. Nyoe apalagi kon dayah, arti jih peue teungku, balai jak uroe malam, kon meuneutap geutanyoe. Aneuk geutanyoe liwat ulam pih jak keunoe, malam pih jak keunoe, nyan lheueh beuet mungken ék poh 10 ka iwoe lom, hék that teungku. Na bak ujong jih ka, di bak ujong jih teuma. Geukheun lé teungku, "Keupeue ka klik?" Geupéh nangkrek lom. Geukheun lé teungku, "Hai! Keupeue kujeuet ata jih?" Anak aku, anak aku. Pokoknya ada tu. Pokoknya ada tu. Kali tu bèk laju bèk laju. Kena bak ujong nyan, kami bak ujong nyan. Geukheun dia buka klip. Geubuka klip. Harga diri lôn ka diinjak-injak, Teungku. Malèe that-that lôn, Teungku. Pakon? Irajul, Teungku, ka. Irajul ijom dah. Tinggai tu pejabat-pejabat geujak lé Teungku, tanyong, "Hai Rajul, Teungku ka jom si Putri kah?" Nai Putri kah? Teungku ka jom si Putri kah? Abi. Kira aku abi kah? Ka jameun ka galak aku keu jih. Ka peugah-peugah nyan ka bah laén lom. Hék that gurèe seumeubeuet. Maka mi, gurèe-gurèe nyang na bak dayah, nyang na bak balè beuet, bèk neudhôt-dhôt mi, bèk neukheun-kheun barang kapeue. Pakon? Neupeugah lé Nabi lam kitab Lubabul Hadis Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Man akrama aliman," sibarang gasoe jipeumulia ureueng além, gurèe-gurèe seumeubeuet, "faqad akramani," sunggoh ka lagèe jipeumulia lôn. "Wa man akramani faqad akramallah," sibarang gasoe nyang ka jipeumulia lôn lagèe ka jipeumulia Allah. "Wa man akramallah," sibarang gasoe nyang ka jipeumulia Allah, "fama'wahul jannah," maka baginya wajabat alaihil jannah minallah, maka wajéb bagi ureueng nyan mendapatkan syurga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mi bèk tadhôt-dhôt gurèe-gurèe nyang na bak balè seumeubeuet. Mungken gurèe na bak balè silap geugaga roh ujong tieng aneuk geutanyoe, bèk beungèh teuh. Bèk tadhôt-dhôt keu gurèe, bèk takheun-kheun barang kapeue, sayang keupada gurèe. Bèk tahina-hina gurèe, bèk takheun-kheun keu gurèe barang kapeue. Maka udép geutanyoe bèk lagèe lilén. Peureulèe lilén óh watèe maté lampu, peureulèe teungku óh watèe maté ma. Bèk meunan geutanyoe teungku, bèk meunan geutanyoe mi. Peureulèe uroe óh tadèe padé, peureulèe adé óh weuek hareuta. Peureulèe keu pingan óh tapajoh bu, peureulèe keu teungku óh watèe maté ma. Bèk. Geutanyoe sabé-sabé peureulèe keu gurèe. Pakon? Karena Nabi neukeubah, hana geukeubah harta yang tinggi. Nabi tidak meninggalkan rumah yang mewah. Nabi tidak meninggalkan jabatan yang tinggi. Nabi meninggalkan al-ulama warasatul anbiya. Ulama peuneuwaréh para nabi, maka bèk tabeungèh-beungèh keupada teungku-teungku nyang na di palèe. Palèe, palèe uleueng beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Palèe, palèe akai ureueng, han jeuet jikheun keu ulama, adak pih na nyang beukheun. Jujur kaleueng dum ulama, kadang nyan kon bijéh ureueng. Bai leubeueng asai mula, bak aneuk bajeueng asai mula. Maka bèk tahina-hina ulama, bèk takheun-kheun keu teungku seumeubeuet. Lhèe boh doa nyang cukup brat terpengaruh di dunia. Doa yang pertama, doa ibu dan doa ayah. Yang ketiga, doa gurèe-gurèe. Kita tak akan berkah hidup kita. Malém that jeuet, kitab sira taplueng jeuet tabaca, gurèe hana tahargai, anda tidak akan berkah hidup di dunia dan di akhirat. Ladôm gurèe na barô geujak beuet 2 thôn di dayah. Geuwoe gampông, jipakèk rata ureueng jipakèk. Ladôm gurèe 20 thôn geuduek di dayah. Geumeukat kacang keudroe-keudroe. Kon tahina nyang peureulèe peugah, artinya peue? Keumuliaan dan ketakziman kepada gurèe. Maka keu gurèe, com jaroe gurèe, teuh meu'ah desya, com jaroe gurèe, bolak-balik, com. Pakon? Ubena desya geutanyoe akan jitreun. Nyoe geutanyoe, oh, ladôm lagèe nyoe, com gurèe-gurèe. Apalagi aneuk-aneuk dara, cara com gurèe. Kon ulèe gurèe com jaroe. Cara com gurèe, geucom, muah, geucom. Hai meunan cit geutanyoe-tanyoe gurèe. Baju boh-boh iték, hai jaroe-jaroe lé. Ha, boh minyeuk-minyeuk wangi. Ha. Ilôn ho kujak kuku ni. Watèe cium lé gob, wangi bèe jaroe teungku lagèe bèe jaroe aulia. Peue jaroe aulia? Ma geuh minyeuk prèt tabuk. Maka dia teucium-cium jaroe-jaroe ulama kong, kong mangat-mangat bèe teupike baru geutreun dari syeuruga. Kon. Na geuboh minyeuk, maka taboh wangi-wangi. Aneuk peugah lé cium lé murit. Ladôm ka murit nyang prak cium. Apa ku tu? Dia cium jaroe tu sakét hati. Tadi baju terasi jadi cium jaroe ni. Nyan kok meunan aku peugah bapak beliau. Maka, tanyoe bungkôh. Ya. Maka peue? Maka peureulèe that-that ileumèe agama mi. Aneuk taintat keunoe, luar biasa geubri pahala lé Allah. Apabila geutanyoe na aneuk taintat keunoe u balè, taintat keunoe u dayah, untuk mengajarkan ileumèe agama, ureueng syiek aman, ureueng syiek hana dosa dengan Allah. Pakon? Tugas mendidik anak di dalam kitab Qabasul Min Nuril Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijelaskan, tugas mendidik anak yaitu kedua orang tua. Ureueng syiek hana mampu, taintat keunoe u dayah, lepas. Artinya apa? Beuna geutanyoe tanggong jaweueb. Nyoe ladôm ureueng syiek lôn tuan lakèe meu'ah. Ladôm ureueng syiek geujok aneuk keunoe u balè. Lheueh geujok, watèe pré ka keu ipré, ijak ka keu ijak, hana ijak ka keu tan. Mungken ladôm wali murid na rapat di balè, na rapat di dayah, geupeugöt lé pimpinan balè ataupun pimpinan dayah, na rapat han geujak. Aneuk geuh hana geutanyong bak teungku, hana geutanyong bak teungku kiban ka perkembangan aneuk, kiban ka perkembangan sinyak lôn teungku bak balè na jeuet ibeuet, kiban teungku aneuk lôn na batat, kiban teungku, kiban teungku, hana. Ladôm ureueng syiek aneuk meukaijak aju peugah jok dan bak teungku. Maka han beureukat udép dan han beureukat ileumèe nyang diberikan oleh gurèe geutanyoe kepada aneuk geutanyoe. Geutanyoe seakan-akan meunyoe teukeudi teuntang atra donya, teuntang akhirat, seakan-akan lagèe pura-pura. Tapi meunyoe teukeudi bak bah teuntang donya, tameuhabéh teungku. Contoh, aneuk teuneuk bak TK. Aneuk tajok bak TK, poh 6 ka meulayeue tapugoe geutanyoe. Bak TK tajok aneuk, poh 6 ka tapugoe. "Sayang, bangun sayang, sekolah." Ka tapeubeudôh aneuk, ka tapeumanoe, sôk bajèe gula, ikat ôk dua boh, bloe mi caluk 5000, bloe kué dua krèk, boh ié lam pluek, ié teh dan macam-macam, taintat aneuk teuh bak TK dari poh 7 sampai poh 11, ék taduek. Ureueng syiek ék geuduek idéh. Aneuk geuh teungoh tamah lokal, gobnyan teungoh geuduek ayôn. Weh, dayeuh na dua geuh ngon. Nyan jak udah ayah kok gara-gara roh. Hai na ureueng syiek umu muda mantong, na ureueng syiek barô umu 35, batang geuh 32. Geuh ayôn, tuk patah. Ingat geuh, watèe masa gobnyan jameun hana ayôn. Aneuk di dalam gobnyan meumaén ayôn. Dan macam-macam. Ék neuduek, bak TK lôn tanyong peue treuk peurunoe. Ilôn baroesa di Krueng, di daerah Krueng Manèh lôn peugah haba ngon aneuk TK, cukup hék that-that aneuk TK peugah haba. Keunong jak lagèe nyoe, keunong jubah, keunong sorban, ikheun aneuk TK, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Di aneuk miet, ha, oh. Di grup-grup ikheun tu, "Alhamdulillah." Makin raya ilmu tu. Maka lôn salut kepada guru TK. Guru TK, guru yang paling rendah hati, guru yang paling baik di dunia adalah guru TK. Cukup göt guru TK. Bak gubernur. Lôn dakwah, 5 minit baru lôn peugah haba mukadimah hana habéh. Di karu cukup brat, geubeudôh ibu TK. Anak-anak, semuanya diam. Meulagèe teupeulén panyöt di ié. Oke, semuanya anak-anak, tepuk diam. Puk, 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 tepuk. Seungab tepuk. Maka guru TK cukup göt akai. Nyoe bi kawin saboh teuk 5 minit ngon guru TK kok. Cukup göt akai guru TK. Ya. Guru TK asai ka beungoh gobnyan ka geusôk bajèe dinas, ka dumpeue dong ikeue rumoh, cok api. Peuék bak Facebook, "Hari ini aku ngajar dulu di TK." Seakan-akan keuteunang that padahai baru geupeupaké ngon lakoe rumoh. Maka lôn peugah bèrèh bak TK. Mi, bak TK, lôn kalon bak TK, perkembangan bak TK luar biasa. Hék that-that. Neuduek dari poh 7, droeneuh ureueng chik neuduek dari poh 7 sampai poh 11, ék neuduek, neueu aneuk neuh bak TK. Peue teuma peurunoe bak TK teungku, balonku ada lima. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, meletus balon biru, pam. Kabeh lagu balonku ada lima, disambung potong bebek angsa. Sabab hana iték lati angsa pih jadi. Potong bebek angsa, angsa di kuali. Nona mita dansa, dansa dua kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. La, la, la. Nyan dipeurunoe bak TK, iwoe nyoe geutanyoe. Ikheun bak ayah, "Ayah, lôn peurunoe ayah ka, geupeurunoe lagu TK, bak TK geupeurunoe lagu potong bebek angsa." Neutem deungoe ayah, "Oh, bukon laju." Kheun dideungoe lé aneuk, lé ayah. Potong bebek angsa, angsa di kuali. Nona mita dansa, dansa dua kali. Syok. Memang beres malam nyoe. Potong bebek angsa. Ka maté lembu. Ya. Nyan dipeurunoe bak TK, tapi ék neuduek dari poh 7 sampai poh 11. Tapi bak beuet, na tom neujak nak tanyong bak gurée. Aneuk neutrok keunoe u balée, na tom nak duek droeneuh inan bak neuduek inan sampai poh 11, na tom mi. Na tom mi. Lakoe geutanyoe, lheueh ka intat aneuk geutanyoe, na tom ka duek keunoe nyoe keupi rukok-rukok keudroe keunan. Hana. Tapi bak TK, seakan-akan balée dayah tiada masa depan baginya. Seakan sekolah ada masa depan baginya. Salah, itu pemikiran yang salah. Nyan pemikiran yang salah. Neueu bak dayah. Ci neukalon bak dayah. Bermacam-macam tateumé dayah. Neueu babah sikula. Mi, ilôn lôn ngajar di Medan. Bak pesantren Modern Islamic Boarding School with Modern System. Idéh lôn ngajar 10 thon di Medan. Bak pesantren. Lôn kalon perkembangan buku. Erlangga, 122 yue, 120 ribée. Yudistira, 150. Kamus John Anchor, 250. Dan kitab, buku-buku yang lain cukup meuhai. Tapi meunyoe bak balée beuet, kitab lapan yue duek lé gurée, hana péng mang ya. Padahai kitab lapan ka 8.000 kan apa? Tapi ureueng chik hana péng. Dia bak sikula, bajée dua puluh, bak TK, bak TK tujoh boh bajée, lam siuroe saboh. Gantoe-gantoe tujoh boh bajée bak TK, keu aneuk teuh ék tabloe. Tapi bak balée beuet, aneuk teuh marang-abang jijak. Di aneuk geutanyoe nyang agam-agam, bak keunong bajée jih, bajée partai likot. Tuléh di PA. Nyoe sigoe sét teuk, na trok aneuk-aneuk geutanyoe gak mé karton, kon gak bagi ie. Putri. Mai bak-bak keuchik keudeh, keudeh dari bak-bak nyoe jok mandum ranoe, bak-bak keuchik. Ha, wék jok mandum. Bak lôn bèk lé gajah, di gajah. Ha, bèk tajam that, bèk tajam that. Ha, wék ju, wék ju. Ka. Bak balée seakan-akan hana masa depan. Kita kalon bak balée hana masa depan, seakan-akan hana masa depan. Bak balée cukup carông aneuk geutanyoe mi. Geupeurunoe lé gurée cukup carông. Lôn tanyong bak aneuk, "Neuk, sambung neuk beuh, bèk peumalée lôn beuh, sambung." Bismillahirrahmanirrahim. Mi, neukalon aneuk neuk. Qul a'udzu birabbin nas. Sambung. Sambung, yuk. Nah, tengah, tengah. Keuringoe ma, keuringoe ma. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Sambung. Geukheun lé ureueng inong, "Teungku, nyan panyang that-that." Keu aneuk miet, oh, deungoe, nyan panyang keu aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Dengar, dengar, dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Dah. Ha, dah noh, teman, dah noh. Nah, nyang peugah jaroe lam kawan, bèk keunoe nunggu, bèk keunoe. Arti jih peue aneuk geutanyoe diajarkan ilmu agama. Maka nyang na aneuk, antarkan keu dayah, antarkan keu balai. Dialah nyang akan menjadi penerus agama. Maka keu aneuk-aneuk bubere, nyang jak-jak beuet, bloe bajée nyang lagak-lagak. Ijak beuet malam, bloe bajée, bloe topi nyang lagak-lagak. Nyoe kon ladôm ureueng chik, topi lagée boh teudui ju aneuk. Gajok ju aneuk topi lagée boh teudui, kuam ju gajok balai, ta-eu di duek bak sagoe tapike cok aulia. Muka di, muka lagée meukrong lagée prima beli boh. Di duek bak sagoe, bajée nai, bajée rayeuk takue. Meunan cit aneuk dara aneuk inong. Jilbab beuet sagoe peugöt lhée jih. Iduek di bak sagoe, meubeudak hana iboh, runyok ju. Man beda ngon inoe, inoe. That is beautiful. Yes. Beda ngon inoe, inoe lagak-lagak. Lagak-lagak, yo, inoe, bye-bye, bye. Maka jineukalon bak dayah-dayah, maka mi, bèk yo hana masa depan di dayah. Di dayah ada masa depan. Kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, masa depan yang hakiki dikala malaikat Mungkar wa Nakir menanyakan pertanyaan, "Ma rabbuka?" Bisa kita menjawab, itulah masa depan yang hakiki. Cukup bangga tu. Mi, meunyoe na aneuk neuh nyang dara-dara, meunyoe na aneuk nyang dara-dara neupeukawen ngon teungku. Adak hana ramé, mèt sidroe lam rumoh droe meunan teungku sidroe mi. Pakon? Yanzilullahu rahmah fil baiti. Allah akan neupeutrön rahmat bak rumoh nyan kareuna na teungku di dalam rumoh. Maka cukup bangga meunyoe na aneuk neupeukawen ngon teungku. Neupeukawen ngon teungku, bèk hayeue-hayeue that teungku, bèk duek-duek blong tadi. Akai tén-tén seumayang pada siuroe seumalam limong boh watèe, nyan ka jeuet neumita. Ladôm ureueng inong kon meunan. Mak cakap lôn peugah ladôm ureueng inong sipeureulèe beukaya-kaya. Di mak ipi meunan. Beuna moto peuphon kawen ka moto Pajero Sport. Meucukèh ngon tapi, taeu. Lintèe lôn, si Rahma, lagoe. Kontrak kotor. Bangga geuh. Na 3 minggu kemudian dipuwoe pun, dipuwoe moto Pajero Sport, 3 minggu kemudian ka ipuwoe moto Avanza. Makin trép, makin ubit laju-laju moto. 3 minggu lé meukawen dipuwoe moto Pajero Sport, 3 minggu, 2 minggu lé meukawen dipuwoe moto Avanza. 3 minggu meukawen kai moto Carry. 4 minggu kai tabang moto polisi rumoh nyan. Lupa habéh tabu-tabu. Nyan baru aneuk inong pi. Geutinggai lôn. Merana, ku merana, derita yang ku rasa. Tu dia likot, eh kali, eh kali, deuh ku peugah, han ku bi tem. Nah, meurasa. Tapi meunyoe na ngon teungku meukawen luar biasa. Cukup bangga teuh. Ulôn uroe lheueh meunikah, uroe Hamèh, uroe Jumat meunikah, malam Sabtu ka iwoe rumoh. Cukup bangga, idok-dok pintoe. Assalamualaikum. Iwoe teungku. Assalamualaikum. Di mak tuan di rumoh. Nidar. Na nidar no? Nidar. Wah, wi. Di nidar, nidar itu kerja. Kerja mantuk ngon damai. Jadi kita kan pakai budak, pakai li. Idong pakai cai, pakai li. Tiba-tiba ibuka pintoe lé Nidar. Ali kan, Bun. Di mak tuan kok bangga gitu, mo. Cukup bangga. Dapat trik teungku luar biasa. Nyoe lôn peugah trik teungku. Teungku, meunyoe neupeukawen aneuk ngon teungku, teungku hantom piôh bak abah geuh, alhamdulillah. Saya ka dua rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi, geukheun lé mak tuan geutanyoe. Abi, ka lheueh neubajôh khauri? Alhamdulillah, insyaallah, alhamdulillah. Insyaallah, insyaallah, alhamdulillah. Insyaallah, insyaallah. Ada penting, ada penting pada kuih ni. Ada ngon teungku, alhamdulillah, insyaallah, insyaallah. Pakon geukheun nyan tapi-tapi supaya bèk na buet bak rumoh tuan. Bagi meunan. Nanti teungku. Nyan, tawoe rumoh, ikheun lé aneuk geutanyoe. Abang, malam nyoe ujeuen. Ada jih bèk neujak u masjid, bèk neujak u meunasah, neuseumayang di rumoh mantong. Droeneuh dai imum, lôn sibagai makmum, eunteuk lheueh taseumayang, droeneuh baca Al-Quran, lôn nyang boh makna Al-Quran. Dikheun lé aneuk geutanyoe lôn pui até. Saban trik teungku meunan. Meunyoe karab-karab seumayang Maghrib, teungku hantom geukunci pintoe peugah that. Teutap geubuka bacut, pakon aneuk deuh su luwa. Hana geudeungoe lé yah tuan, na bèk na bu. Buka pintoe rayeuk bacut, di itu seumayang, seumayang. Allahu Akbar. Di aneuk peurumoh di dah kalah. Jadi kau di dah kalah. Sampai lheueh seumayang, lé mak tuan geuplueng, lé mak tuan. Ho geuplueng bak pintoe. Geuplueng di pintoe. Ho geujak teungku gak jok punyueng geupeuduek. Prap geupeuduek bak kama aneuk. Bak kama ini dah prap geupeuduek punyueng geukheun lé yah tuan. Hai! Bèk keunan! Bèk keunan! Hai, mikir Melayu. Kajak di bara. Kah pi embong aneuk pujong jadi peh pi hoi ko. Nah, jom. Geukheun lé ayah tuan. Hai, bèk keunan. Meunyoe buka pintoe ni dah lam kama ubah. Geukheun jih lé lakoe, lé peurumoh tu. Na deuh. Nah, na deuh meulintèe, meulintèe geutanyoe. Lakoe ni dah, na deuh. Meugrib seumayang. Di droen, meusigoe hantom seumayang rumoh. 30 thon ka meukawen ngon droen, meusigoe hantom seumayang rumoh. Geudai mubitang. Ho neujak seumayang meugrib, meugrib pih hana droen. Di rumoh pih seumayang meugrib. Di meuseujid, bunoe nyang bak imum cit hana cit. Bunoe nyang bak teungku imum, bak teungku imum pih hana. Ho neujak watèe meugrib. Beutôi di lakoe. Kira watèe meugrib lah keureupoh gomeng. Enggak tu, nunggu. Kali beuet, kali beuet itu Quran. Dicok Quran, dibaca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini dah dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sadaqallahul Azim. Maha benar Allah dari segala firman-firman. Bangga dengan. Maka dia berkawin dengan teungku. Kok mangat kawin dengan teungku? Ilôn mi mak cakap, lôn tuan lakèe meu'ah. Nyoe kon keu sombong. Lôn tuan lakèe meu'ah. Lôn tuan lakèe meu'ah. Ilôn, teungku. Kamoe deh, mak namiet lôn peuet mandum. Aneuk inong mandum-mandum. Di aneuk nyang phôn, kak mak namiet lôn, kak umi lôn, aneuk phôn. Dimeukawen ngon bapak Ibula. PNS. Kakak nyang keudua ngon PNS. Nyang keulhèe, lôn teungku. Nyang keupeuet, nyang keupeuet meukawen baroesa ban ngon pengusaha. Lôn tuan lakèe meu'ah. Di Mantang Raya, ayah tuan lôn, lôn lakèe meu'ah kon sombong, tapi harôh dibumbung. Kon sombong, ayah tuan lôn idéh Haji Jamil Kaya, ureueng kaya di Mantang Raya. Neuheun cukup luwah, blang geuh cukup luwah, lampôh sawét cukup luwah, tapi lôn hantom hijau blang. Adoh. Kaki ini, kaki ini, walaupun hitam-hitam, tak pernah sentuh air sawah. Betul ada kemah, walaupun hidung hitam, hantom. Walaupun hitam-hitam boh salak, walaupun hitam, ramé janda galak. Iya. Ada lujak, tapi abah ipar lôn, kuring telepon, baru buat pulang telepon. Hai, apa aku? Apa yang baru buat pulang? Eh, ka kata di bajai kajak nuhun, ka ureueng naik jongkot. Jadi, putih Honda ungu putih nuhun. Ini putih kalau ke rumah. Lôn keunong bajèe, bajèe jubah, ada ilmu keunong jubah tapi. Ayah tuan, dulu tanya jubah, dia yuk. Dia, anak aku ni. Lôn woe dakwah poh 3 malam. Lôn woe dakwah poh 3 malam, poh 4 malam, lôn woe rumoh, lôn tok-tok pintoe. Assalamualaikum, Bunda. Prang geubuka, rupanya mak tuan buka pintoe. Bunda, cok idong lagèe. Mak tuan buka pintoe. Kan dua ni ya. Ka, mak, alhamdulillah, insyaallah, alhamdulillah. Ka, mak, alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, ka di baju khauri. Ka, mak, ka lheueh geubi deh beuna badai, alhamdulillah, insyaallah, alhamdulillah. Ka lheueh geubi, mak, alhamdulillah. Oh, teungku istirahat aja. Gen, mak, alhamdulillah, insyaallah. Lôn tamong lam kama, lam lôn kama lam poh 4, hana lôn éh lé. Takot taéh, takot beudôh poh 9 hana kama nyang tuboh. Sehingga lôn main-main HP, lôn main HP, sehingga karab poh 6, hana teungeut, paling teungeut laju. Lôn poh 6, dah meurati-rati, P R man duduk siat, hana raya tu. Kemudian tiba-tiba ka poh 9, poh 9, poh 10, aneuk miet iplueng-plueng di rumoh. Iplueng-plueng, aneuk lôn iplueng-plueng, aneuk kak lôn iplueng-plueng di rumoh. Geukheun lé mak tuan, "Ai! Bèk kakaru, bèk kakaru, teungku hék that woe dakwah beuklam, teungoh istirahat lam kama." Hai, kan main HP keudroe. Nyan teungku, na bangga ni teungku. Bangga, bangga. Ilôn dari buleuen 9, dari buleuen 9 sampai buleuen 1 tanggai 23 lôn dakwah. Sisi malam ijok seudeukah 5 juta, 8 juta, 12 juta. Hai. 12 juta di Nagan Raya, 12 juta. Nyoe lôn dua lagèe ma. 12 juta di Nagan Raya, di Meulaboh 10 juta, di Banda Aceh 6 juta. Malam nyoe hom lé padum. Nyang peureulèe peugah teungku simalam dum nan gaji teungku. Baroesa lôn bloe moto saboh. Cash 240 juta. Teungku, teungku, teungku. Nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe peugah apa? Jangan merasa kolot dikira teungku, teungku. Lalu geukheun lé ureueng syik, "Neuk, ka meukawen keudéh ngon teungku nyan." Itu ju aneuk keudéh, "Hana ék rot umak. Hana ék meukawen ngon teungku." Ikheun lé aneuk keudéh, "Pakon hana ék meukawen?" "Hana ék ku. Ku ui Linda baroesa meukawen ngon teungku, kok jai aneuk ku." Ku ui Linda baroesa meukawen, kok jai aneuk ika. Dalam keuh punyueng nyoe kana punyueng laén. Hai bangai, teungku na geupakai kolor. Bèk yo na bu pih. Oh, bangga deh, luar biasa. Bangga deh. Maka nyang na ron nyang mak-mak, nyang na rumoh aneuk-aneuk dara, beukawen saboh mantong saboh beuna teungku rumoh, yanzilullahu rahmah ila baiti, Allah akan